Ribobo Bricot et la montée du vent têtu. Le matin où la vallée apprit qu'un grand concours était lancé, faire voler la première montgolfière, le vent têtu se leva plus tôt que tout le monde. Il siffla dans les herbes, secoua les branches souriantes, tourna le moulin et fit onduler les nuages comme des foulards. Bricot, le ribobo bleu au grand sourire, serra sa ceinture brune et dit « Allons voir si le vent veut jouer avec nous ». Sur la place, les ribobos sortaient tissus et cordages. Bricot, lui, dégaina un carnet de croquis. Il dessina une bulle de toile, une nacelle légère, des coutures solides. « Facile, non ?» dit-il en riant. Le vent têtu, qui n'aimait pas qu'on dise facile, répondit par une rafale qui renversa le pot de colle. Bricot éclata de rire. « D'accord, on fera mieux. » La première montgolfière de Bricot gonfla comme une lune dorée. Mais au moment d'ouvrir le feu doux, le vent têtu se contorsionna et hop, la toile se coucha. Bricot rigola, enleva la colle de ses gants et murmura « Ce n'est qu'un début. » Bricot se remit au travail aussitôt. Renfort, couture croisée, petite rustine couleur de feuilles. Mais le vent souffla encore plus fort, comme pour dire « Essaie encore !» La deuxième se leva de quelques doigts. Cette fois, la toile flotta un peu, hésita, frissonna, puis pouf, retomba dans les fleurs. Bricot notait tout. Chaque échec était un secret du vent. « Encore, encore, encore !» dit Bricot. Il bricolait en chantonnant. La lumière déclina. Le vent têtu ronchonna sur le moulin. Bricot s'assit, le cœur un peu lourd. Vint un ribobo dont personne n'avait jamais entendu la voix. On l'appelait Mu, parce qu'il parlait avec les mains et des petits dessins dans la poussière. Mu regarda les essais, leva les yeux vers les tourbillons, traça au sol une flèche qui montait puis retournait. Bricot inclina la tête. « Tu veux dire à l'envers ?» Mu fit oui de tout son corps. Il noua un foulard, le jeta en l'air. La bourrasque le prit, le retourna et le foulard resta suspendu à l'envers. Bricot sentit son cœur danser. Si le vent têtu aime tout renverser, et si on le laissait gagner? Ils travaillèrent jusqu'au couchant. Le moulin craquetait d'impatience. Sous la lune, ils ajustaient, testaient, riaient doucement. Le vent, intrigué, se laissait approcher comme un renard curieux. Le jour du concours, les montgolfières des autres équipes hésitaient. Bricot et Mu roulèrent leurs engins jusqu'à la prairie haute. Bricot posa une main sur la toile. « Pas contre toi, ami vent, avec toi. » Mu montra le ciel, ouvrit les doigts, comme l'air de dire « Laisse-le te porter. » Un silence tomba. Même le vent têtu cessa de gronder. Surpris de gagner pour une fois, Bricot leva les bras. Mu fit un grand cercle avec les siens. La montgolfière s'éleva doucement, puis glissa le long des collines au ras des fleurs qui riaient. Les ribobos applaudissaient, mais le bruit fut emporté si haut qu'il retomba en pluie de petits bravos dans les champs d'à côté. Bricot lança fièrement « Quand on n'abandonne pas, le vent finit par nous montrer la porte secrète. » Quand ils revinrent, Bricot avait les joues pleines de soleil. Mu dessinait déjà d'autres idées dans la poussière. Le jury déclara « C'est inédit, audacieux, c'est la montgolfière à l'envers !» Le vent têtu tourna le moulin comme pour signer le trophée. Ce soir-là, au-dessus de la vallée, on vit encore voler quelque chose. Les efforts devenus légers. Bricot rangea son carnet. Et sur la dernière page, il écrivit « La victoire appartient à ceux qui n'abandonnent jamais et qui savent écouter le vent, même lorsqu'il parle à l'envers. » Et voilà, l'aventure avec les ribobos se termine pour aujourd'hui. Si tu as aimé cette histoire, pense à t'abonner à la chaîne et à cliquer sur le petit pouce pour nous encourager. À bientôt, amis humains!